Uns 200 traballadores de Ence volveron concentrarse diante da subdelegación do Goberno. Fixérono sen incidentes durante o tempo que durou a terceira convocatoria da mesa de diálogo sobre a pasteira, un encontro do que saíron desilusionados. Total frustración, tamén desesperación. Creo que seguimos en el punto de partida. Tamén volveron quedar patentes as diferenzas dentro do colectivo de traballadores. Así, dende o Comité de Empresa de Oficinas Centrais insisten en que non hai alternativa a Lourizán e defenderon a adscripción dos terreos ao Porto de Marín para evitar o peche. En outros asuntos hai sentencias que bien que se ha obviado esas sentencias, y el caso es que creo que tiene que haber voluntad y yo creo, y por lo que mi conclusión personal es que por parte del Gobierno central no hay ninguna voluntad porque se quede Ence en Lourizán. Nesta postura coinciden os traballadores do sector forestal, loxístico e de transporte, que advirten de que están dispostos a retomar as movilizacións de xeito contundente. Para nosotros, si el Consejo Consultivo declara legal la adscripción de los terrenos al puerto de Marín, nosotros lo consideraremos válido y presionaremos en la calle y en las administraciones y en las instituciones para que el Gobierno de España y el Tribunal Supremo lo admita. Pola súa banda, o Comité de Fábrica pediu ao Goberno central a realización dun estudo de localizacións alternativas a Pontevedra dentro de Galicia. Esa ubicación tienen que ponerse de acuerdo la Xunta y la empresa, porque el informe actual no se han hecho modificaciones de polígonos, no se han hecho una serie de requisitos que igual hay posibilidad. Eso no lo sabemos. Nosotros, nuestra primera opción siempre es pelear por Lourizán, pero en caso de que no pueda estar aquí, no quedar en el paro. Todas as partes quedaron emprazadas a un novo encontro que aínda non ten data.